أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas shalah. Hayya 'alas salah. Hayya 'alal falah. Hayya 'alal falah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Alhamdulillah bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Fa ya ibadallah ittaqullah kama qala ta'ala ya ayyuhalladzina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ta'ala aidan fi suratil ukhra a'udzu billahi minasy syaithanir rajim wa idh qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Sallallahu alaihi. Jamaah salat sekalian rahimakumullah. Pertama dan yang paling utama, khotib ingin berwasiat untuk diri pribadi saya sendiri dan kita umumnya. Mudah-mudahan kita bisa mampu meningkatkan iman dan takwa kita kepada Allah Subhanahu wa taala
Bisirri wal alam, dalam keadaan apapun, dalam keadaan ramai, sepi, sendiri, kita bisa ta'alluqkan hati ini kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaitu ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsiran. Wahai orang-orang beriman, perbanyaklah zikir, ingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala sebanyak-banyaknya. Jamaah rahimakumullah, dalam kesempatan yang mulia ini akan kita kemukakan tentang salah satu sifat yang tercela yang harus kita jauhi. Bahkan ia merupakan dosa pertama yang dilakukan makhluk yang namanya iblis laknatullah alaih. Sifat tersebut tak lain adalah sombongnya iblis. Jika kita bicara tentang sombong, maka kita perlu merujuk kepada Al-Quran, karena di dalam Al-Quran terdapat redaksi ayat yang menyatakan perihal sombong sebagai salah satu sifat iblis yang meluangkannya dari surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa in qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin." Dan ingatlah ketika kami berfirman kepada para malaikat, sujudlah kamu kepada Adam, maka sujudlah mereka kecuali iblis. Ia enggan dan takabur, dan adalah ia termasuk golongan kaum yang kafir. Dalam surah Al-A'raf pada ayat ke-12 Allah menjelaskan lebih detail tentang sebab yang menjadikan iblis itu sombong. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qala ma mana'aka alla tasjuda idh amartuk? Qala ana khairun minhu khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin." Artinya, apakah yang menghalangimu untuk bersujud kepada Adam di waktu aku menyuruhmu? Iblis menjawab, "Saya lebih baik daripadanya. Saya lebih baik daripadanya. Engkau ciptakan saya dari api, sedangkan dia engkau ciptakan dari tanah." Quran Al-A'raf ayat 12. Melalui ayat ini dapat kita pahami bahwa satu-satunya faktor yang menjadikan iblis tidak mau sujud kepada Allah karena ia merasa lebih baik dari Nabi Adam alaihissalam dengan ucapan "ana khairu minhu", aku lebih baik daripada. Ini ucapan yang sangat berbahaya, dan dia memandang rendah seorang nabi bernama Adam alaihissalam karena ia merasa penciptaan yang dari api itu lebih baik dari Adam yang diciptakan hanya dari tanah. Iblis fokus kepada perintah sehingga ia menolak perintah itu karena merasa tidak pantas baginya. Tapi ia lupa bahwa terkutuk dan yang memerintahkannya adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan seluruh sekalian kebenaran alam. Kemudian apa yang berlaku? Iblis yang awalnya di surga kemudian karena sombongnya tersebut diusir dan dilaknat oleh Allah. Nauzubillah. Allah berfirman, "Qala fakhruj minha fa innaka rajim wa inna 'alaika la'nati ila yaumiddin." Allah berfirman, "Maka keluarlah kamu dari surga, sesungguhnya kamu adalah kaum yang terkutuk, dan sesungguhnya kutukanku tetap ada sampai hari pembalasan." Saudara rahimakumullah, jika sekiranya iblis yang awalnya taat dan berpegang penduduk surga, tapi kemudian bisa terusir karena kesombongan dan angkuh, maka bagaimana hanya dengan kita manusia biasa yang penuh dengan dosa, penuh dengan menginjakkan, yang namanya kan pernah beliau yang pernah menginjakkan kaki surga Allah. Maka jika kita masih menyimpan sifat sombong, maka lebih berhak lain lagi untuk tidak masuk ke dalam surga. Rasulullah SAW dalam riwayat Imam Muslim menegaskan, "La yadkhulul jannah man kana fi qalbi mithqalu dzarratin fi kibr." Qala rajulun, "Inna rajula yuhibbu an yakuna thawbuhu hasanan wa 'aluhu hasanatan." Qala, "Inna Allaha jamilun yuhibbul jamal, al-kibru batrul haqq wa ghamdun nas." Tidak akan masuk surga seorang yang di dalamnya hatinya terdapat kesombongan sebesar biji sawi. Ada seorang yang bertanya, bagaimana hanya dengan seseorang yang suka memakai baju dan sandal yang bagus? Beliau menjawab, sesungguhnya Allah itu indah, menyukai keindahan. Sombong adalah penolak kebenaran dan meremehkan orang lain. Jemaah rahimahumullah, adapun jenis sombong yang kedua, yang sebagaimana yang tertera dalam hadis riwayat Muslim,
yaitu kesombongan yang melahirkan perasaan lebih baik, lebih hebat, ujub terhadap diri sendiri, sehingga memandang saudaranya dengan sebelah mata, pandangannya meremehkan orang lain. Orang yang melakukan perkara tersebut telah melanggar kitab Rasulullah dan telah menjadikan dirinya layak disebut sebagai orang yang jahat. Dalam hal ini Rasulullah telah bersabda, "Wa inna Allaha auha ilayya an tawada'u hatta la yafkhara ahadun 'ala ahadin wa la yabghi ahadun 'ala ahad." Sesungguhnya Allah mewahyikan kepada buah kalian bersikap rendah hati hingga tidak seorang pun yang bangga atas yang lain dan tidak ada yang berbuat aniaya terhadap orang lain. Jamaah rahimakumullah. Sebagai penutup khutbah ini, mari kita sama-sama kita mengisafi bahwa kesombongan sedikit pun tidak akan menambah kemuliaan pelakunya. Sama halnya dengan kerendahan hati dan ketawaduan seseorang hamba tidak akan membuatnya menjadi terhina. Justru kesombongan akan semakin menghinakan pelakunya dan ketawaduan akan meninggikan derajat pelakunya. Baginda Rasulullah SAW pernah bersabda, "Ma naqasat sadaqatun min malin wa ma zada Allahu 'abdan bi'awfin illa 'izzan wa ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ullah." Sedekah itu tidak akan mengurangi harta. Tidak ada orang yang beri maaf kepada orang lain, melainkan Allah akan menambah kemuliaan untuknya. Dan tidak ada orang yang tahu untuk merendahkan diri karena Allah, melainkan Allah akan mengangkat derajatnya. Barakallahu fi wa lakum fil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa astaghfirullahal 'azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wat tabi'in ومن تبعهم بإحسان إلى يوم البعث والدين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ بنفسه وثنى بملائكته وقال قولا كريما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويقضي الحاجات. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه ويزدكم واسألوه من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار. اللهم أجرنا من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعلنا من التوابين واجعلنا من المتطهرين واجعلنا من عبادك الصالحين واجعلنا من عبادك الشكور برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب